Dalam masa 45 thôn nyoe, sibagoe akibat nibak peundidikan Jawa, geutanyoe Aceh ka ipeugadôh rasa keubangsaan droe teuh. Keupeuntengan bansa, keupeuntengan nasional Aceh nyan hana lé lam pikeran ureuëng geutanyoe. Aceh nyan hana lé teurasa sibagai tanoh beuheuek pusaka geutanyoe droe teuh nyan, laôt, darat, langét ngon bumoe nyan atra gata mandum. Lagée hak legal gata ateueh tanoh padub na lé jih sapo padub lampôh rumoh nyoe jih nyang na tateurimong pusaka nibak ureuëng chik teuh. Ya, maséng-maséng pribadi. Nyang meunan cit hak gata ateueh bansaboh nanggroe Aceh nyan kolektif, hak mandum bansa Aceh ateueh saboh nanggroe saban sah lagée sah hak milék pribadi. Bak awak nyang ban trok baroe, nyang awai trok keunoe, mandum tiyue tuléh riwayat udeb dan tanyong pajan peue buet baroe kon, peue nyoe peue jih dum. Gata akan jitanyong cit. Nibak jaweueb-jaweueb nyoe lôn ulang keu manfaat keu ureuëng ban trok. Nibak awak nyang awai-awai. Dan nyang tuléh peue buet baroe kon, ulôn jak koh kayée lam rimba Tuhan. Nyan lôn drop jih nyan. Bék kakheun-kheun lam rimba Tuhan, nyan rimba droe kheueh. Kon kakheun lam rimba kée. Nyan rimba nyan atra gata ka neubri lé Tuhan keu gata. Hai geutanyoe jaweueb geutanyoe atra Tuhan jih, ka nyoe? Tapi makna jih, rimba Aceh, gunong Aceh, laôt Aceh, langét Aceh, nyan atra gata, nyan milék gata, tanggong jaweueb gata. Oleh Tuhan ka neupeutanggung jaweueb ateueh bahô gata, peulara, peutheun. Ban takheun mantong atra Tuhan, nyan berarti Jawa pih jijak cok, Cina pih jijak cok. Ka tapeuleueh tanggong jaweueb. Padahai Tuhan hana neumeukeusut lagée nyan. Dalam huköm Islam, nyan Aceh ka neujok keu gata lé Tuhan. Tanggong jaweueb gata bak tapeutheun nyan. Nyang minyeuk, gas, jaron nyan mandum, nyan atra gata meusti tapike keu nyan. Meunyo nyan gohlom tarasa nyan tanda nyoe keuh nyang payah meurunoe rasa keulayi. Payah teumike keulayi uroe nyoe. Nyan hak boh inah, lam basa Inggréh kheun patrimoni. Hak boh inah bansa. Nyan saban lagée hak boh inah nyang ubit-ubit nyang tateurimong pribadi. Meusti tacok tanggong jaweueb langsong ateueh keuseulamatan hareuta nyoe mandum. Uléh geutanyoe Aceh nyang udeb uroe nyoe. Jawa hana hak jak cok meusitép minyeuk geutanyoe nyang pat. Itu, ya Aceh dan Pulo Sumatera, Pulo Sumatera atra Aceh nyang dalam huköm internasional. Akan tameurunoe ukeue ileumèe-ileumèe huköm internasional, politik luwa nanggroe, batas neugara pat, batas Aceh pat nyang beutôi. Nyang mandum akan tameurunoe. Oleh sabab nyan uroe nyoe meusti tapaham nyan atra Aceh nyan meusaboh nanggroe nyan milék geutanyoe. Nyan tanoh nyan tanoh geutanyoe. Hanjeuet jak cok lé Jawa, hanjeuet jak cok lé Belanda. Nyoe keuh sabab indatu geutanyoe geumeudang lé jameun. Tapi geutanyoe hana tameudang lé uroe nyoe kareuna ka teumike salah. Bansa nyang kon Aceh hana hak meuateueh sijeungkai tanoh Aceh. Dan hak bansa Aceh hana soe peudong. Laén bak geutanyoe nyang peudong. Tuhan hana neujak peudong hak nyan, ka neuyue geutanyoe, ka neuyue peurintah. Meunyoe peurintah nyan hana tapeugöt, hana jijak peusalah Tuhan. Lagèe ka trok watèe seumayang, nyan hana taseumayang. Hanjeuet ka neuteukeudi lé Tuhan hana taseumayang. Ka nyoe? Nyoe meusti tapeubuet. Dan keupeuntengan bansa Aceh nyoe, han keumah tapeuteuh, hana teuh muprang. Hana keumah muprang meunyoe geutanyoe leumoh. 10 kilometer taplueng ka reubah. Hana jeuet keu ureueng. Geutanyoe akan tapeurunoe beujeuet keu teuntra, beujeuet keu militer, lagèe militer lam donya uroe nyoe. Geutanyoe hana mungken keumah tasatoh udép bansa Aceh meunyoe geutanyoe hana meurdehka. Meunyoe peue nyang na hase dalam nanggroe Aceh nyan, dalam tanoh, ateueh tanoh, langét, nyan lam jaroe geutanyoe. Ureueng Aceh saboh bansa nyang kaya lagèe nyan neubri lé Tuhan. Nyang jeuet trok bansa gob jak rampok geutanyoe. Baru jih Belanda, nyoe ka trok Jawa. Nyoe hareuta nyang dumnoe le, han keumah tapeutheun meuhana tatu'oh muprang. Meunyoe han tabi deungon mudah-mudah ilakèe lé gob, jak rampok teuh. Nyoe uroe nyoe ka Jawa jak rampok. Belanda han jeuet meuriwang pih lé, kareuna ikalon indatu nyoe giwang geulawan. Jawa payah tapeurunoe jih lagèe ka tapeurunoe Belanda. Watèe lheueh teubiet di Aceh ilèe thôn 45, Belanda meugisa han jeuet. Nyoe Jawa ijak tajô-tajô beurangkaho keunan Aceh. Pakon? Sabab Jawa hana itusoe geutanyoe Aceh. Dalam buku seujarah Belanda na ituléh, nyan Jawa nyan kon Aceh. Ureuëng Aceh hana jeuet tapeusaban ngon bandum ureuëng lam pulo-pulo Meulayu nyan. Culé lom inan, geutanyoe, kamoe Beulanda hana meuteupeue nyan, watée meujak peunyata prang u Aceh thon 1873, hana meuteupeue ureuëng Aceh meulaén ngon awak Jawa. Nyoe uroe nyoe lheueh prang karab 100 thon, lheueh maté Beulanda 100 ribée, óh lheueh nyan gadôh péng 0,5 miliar péng rupiah meuh Beulanda nyang meuhai keunan jameun. Nyoe barô kamoe teupeue ureuëng Aceh meulaén that ngon Jawa. Adak meuteupeue ata nyoe thon 1873 lé hana meujak prang ureuëng Aceh. Ituléh lom inan. Nyoe peukara nyoe, keubeunaran nyoe bék som-som. Supaya oleh ureuëng Beulanda iteupeue ureuëng Aceh nyan saboh bansa nyang pakriban. Nyan hana saboh keumuliaan nyang leubeh rayeuk nibak nyan ibri lé bansa, lé musoh geutanyoe keu geutanyoe Aceh. Nyoe saboh pujoe nyang raya lagée na keu indatu geutanyoe, keu gata nyoe. Gata nyoe hana hak tateurimong pujoe lagée nyan lom. Gata nyoe ureuëng seumah-seumah Jawa, ureuëng bangkeng bapak keu Jawa baroe kan, tiga jeumaat nyang ka likot. Nyoe ban meurumpok ngon lôn ureuëng nyoe. Nyoe? Nyoe pujoe nyang ka ibi lé gob keu indatu gata. Nyoe meusti seumiké ureuëng nyoe, seumiké beuhabéh-habéh. Pakon nyang indatu lagée nyan, pakon geutanyoe ureuëng nyoe. Nyan indatu gata nyan ikheun lé Beulanda. Nyan teuntra Aceh hana jeuet, teuntra Jawa hana jeuet keu lawan teuntra Aceh. Jawa han keumah iprang ureuëng Aceh. Pakriban keujadian nyang teujadi? Bak saboh masa, dalam parlemen Beulanda, kareuna lheueh Beulanda ka dikna rugoe bak iprang tanyoe han talo-talo tanyoe, ikheun lé sidroe anggota parlemen Beulanda, "Itanyoe han ék lé tapeuna péng tabayeue gaji sidadu raya prang ureuëng Aceh. Supaya jimat péng, bék lé kirém panglima-panglima bansa Beulanda lé, opsir-opsir Beulanda bék kirém lé, peugét Jawa mantong keu opsir, keu komandan." Jadi Jawa hana payah tabayeue lagée komandan Beulanda. Kan ka takeubah péng. Ijaweueb lé Menteri Pertahanan Belanda, "Peue tapeugah? Jawa nyan keu lawan ureuëng Aceh. Meunyoe tapeuduek teuntra Jawa mantong tayue lawan ureuëng Aceh, nyan ban meuhadab-hadab lanseue prang ngon teuntra Aceh, nyan Jawa mandum iplueng." Nyang keu payah tagaji komandan Belanda nyang pimpin teuntra Jawa. Nyang beutôi trok ureuëng nyoe. Nyoe indatu gata. Nyoe kamoe keuneuk peurunoe gata beujeuet keu opsir-opsir Aceh lagée jameun kiban. Dalam padum uroe nyoe, lam padum buleuen nyoe akan teupubukti peue nyang gata na darah Aceh lam tuboh teuh, gata kala ka ié meutuka. Mantong keumah taseumike meurdehka atawa han keumah, nyan akan deuh. Nyoe dalam buet nyoe, hana sapeue nyang han tatem peubuet. Hana keusukaran nyang han tatem cok, nyang han tatem hadap. Hana lôn peugah nan itu, ka ituka pikeran. Bah tadong keudroe, ngon aki droe, ateueh rhueng donya nyoe, lagée indatu nyang meudong ilée jameun kiban. Biet-biet Jawa nyang meujak peurintah geutanyoe nyan hana lé masa, sipak jih mandum. Di nanggroe Aceh watée tawoe geutanyoe u Aceh hana jeuet meurumpok lé geutanyoe ngon Jawa. Meunyoe kon jih sujut bak geutanyoe. Nyang phon, jameun kon lagée nyan. Geutanyoe hana tapeutheun riwayat, seujarah, hareuta bainah, keumuliaan nyang ka geupeudong lé indatu geutanyoe. Geutanyoe han keumah tapeugét leubeh rayeuk nibak nyang ka geupeudong lé indatu. Meunyoe keumah tapeutheun, bék li, bék gadôh peue nyang ka geutinggai nyan, nyang ka rayeuk tuwah geutanyoe. Nyoe jaweueng geutanyoe ureuëng Aceh nyang udeb uroe nyoe hana meudum jaweueng saboh aneuk manok meunyoe hana tapeulara peue nyang ka geupeubuet lé indatu geutanyoe. Bah maté ban saboh Aceh, leubeh gét nibak gadôh peue nyang ka geupeudong lé indatu. Di na yum sejarah Aceh nyan hana jiteupeue lé ureuëng Aceh nanggroe nyoe. Hana iéleumé ngon sipat geutanyoe nyang idéh nanggroe. Peue nyang na iéleumé nanggroe pat jih nyang ban lôn peuphon meunoe. Apa nyoe ayat Quran nyoe? Sabab geutanyoe kon hana neupeuingat lé Tuhan. Geutanyoe ureuëng ka seb neupeuingat lé Tuhan. Dan peue nyang geutanyoe peudong uroe nyoe, takeuneuk peugisa peue nyang ka geupeubuet lé indatu. Batat beujaweueng geutanyoe gadôh lam kareuna nyoe. Nyang ka maté syahid nyoe. Nyan hana leubeh nibak indatu nyoe ka maté syahid. Lôn peuingat sabe bahwa nyoe pi keu Belanda. Nyan tieb-tieb ubé ginong jaroe tanoh Aceh nyang jireubot lé Belanda di Aceh, nyang mandum dak meulabô ngon dara. Lagée nyan indatu nyoe geumeudong. Nyang meunan meusti tanyoe meudong uroe nyoe. Nyoe ka trok watée gata. Peue tatem meudong kan, tajeuet meudong kan, tateupeue yum peue makna nyan. Mika gata tateurimong peundidikan Aceh nyang beutôi, tatem. Soe nyang gohlom jiteurimong peundidikan Aceh nyang beutôi, hana jipaham lom peundidikan Aceh, han item. 1 dolar Amerika nyoe 2000 juta, 2000 rupiah Jawa. Keu geutanyoe Aceh nyoe geubuet nyang paleng peunteng geubuet. Nyang meusti tapeubuet. Nyoe meunyoe tapeubuet boh nyoe, nyoe barô na arti udeb geutanyoe. Barô na yum geutanyoe na taudeb masa nyoe. Uroe nyoe supaya gata taudeb lagée tucok indatu teuh. Geutanyoe han jih han mulia, han jih han meugah, han jih han kaya lam donya nyoe. Tuhan ka neubi gata nyang mandum geutanyoe, hana neubi keu bansa laén. Óh lheueh han meutatem peutheun pih. Indatu nyoe geupeutheun geutanyoe han tatem. Masa ukeue nyoe lam jaroe droe teuh mandum. Meunyoe tapeugah beutôi, akan jroh. Geutanyoe ureuëng nyang paleng istimewa ka neubi lé Tuhan. Pane na nanggroe lagée nanggroe teuh. Nyang keu uroe nyoe tajak meurunoe pakriban tamuprang, ngon tatu'oh peutheun. Peue-peue nyang tapeugah nyoe han sép ngon peugah-peugah mantong, payah tapeubuet. Kiban taseumiké beutôi dan bagaimana keumah tapeugét, tapeubuet peue nyang han jih han tapeubuet. Saboh nibak peunyakét nyang ka keunong keu gata lam masa peunjajahan Jepang, ipeugah gata hana seumiké lé sapeue, ipeugah keu bak gata nari nyoe hana yum lé. Peue nyang tadeungoe malam nyoe, singoh ka jak éh, ka singoh ka tuwoe. Utak gata ka lagée kaset, kaset nyoe mantong irakam peue nyang tapeugah. Ka nyoe? Buet nibak utak gata ka leubeh gét ipeugah lé meusé nyoe. Sabab gata ka ipeurunoe nari nyoe ka hana lé yum. Lagée droe teuh hana lé yum. Nyang meuyum cit Jawa.